Thoksom ongbi Matouleibi hatpada chennaba miyoi mapunshi chuppa keishum shangda lenbagi cheirak piyu haina leikidrabigi mabung singtham damendrana phongdorakle wafam asi tha asigi haukiba tang tareta chingnaningai oiba moongda malom teraka pukri machaubadagi asi bahchang oina fangkibi thoksom ongbi Matouleibigi mangani leihun tambagi mari leinana phongdokhibani ningsingba yabadi leikidrabi Matouleibi Changangai maning lekaidagi malom makha lekaida mayum panbani mahaki mapuroibagi mingna thoksom tomba kawi Matouleibi isingda taduna leiramkiba fibam amadi masada taramkiba dakfomsing aduna misi adu kanaguma miyoi kharagi khut yauramgani haibagi chingnaba leibadagi nupi mayumgi maikaidagi nupa mayumgi maikaida Nambol police station na FIR amasu Haukiba Tangipanda register Taukiba Laikrabani, Chingtham Damendrana Makatana Fongdorakpada, Machanupina Laikidaba Mawong Asita Sing Nanuaitaba Poi, Kanaguma Miyoi Karagi Kut, Yaurum Gani Haiba, Chingnaba Laibadagi, Nupa Mayumgi, Miyoi Singi, Mataktasu Kesama, Tangat Kiba Lady, Masiga Mari Lainana, Laikidrabi, Tagi, Dil Tauringai Mamangda, Mara Labor Singbu, cheirak piyu Hairaduna, Misi Asigi Achumba Wayel Putopada, Miyam Namating Pang Biyu Haiba Wafam Fongdoraki. I hang na Chennai, Mapai Purmasi, Chennai, Haina in a Lowy, Maramdi, is any pin a Matokaram Pukida Sijatino, Matanda Sijarama Taragati, Ising Tatuna Mabuke, Kakapayai, Aduki Kudam Chadam Lake, Aduka Lampa Amagi Mataita, Sedan Namama, Aduka Sedan Namana Puki, Mapa Chida Tarami, Mase, Masada Tarami Bakuju, Chumugi Kaya, Chinaba Kayam Levana. Masada tapagi tapang ata sibu matau karam no matau karam mathada sijadi no hari ba misi ase makoi imung natana atopa mi yaude haibache aina maya famda haijari masi atu matamda isanu bigi chora lana thoram si taitra pani tariya patra pa yobigi manungsida isanu bigi mihat pa singse atu matamda mayamna puthopiduna matik saba Nanti pina view, mapunshi chuppa ki oina, ay mayabog da, mabung amoy na.